Hei, Olli on siin ja minu selja taga on minu 1990. aasta Volvo 740 Universaal ja nimeks on tal Polli ehk Poldemar, sest et ta on naissoost, mitte meessoost, eks ole. Ja ma arvan, et nüüd on tagumine aeg teha sellest üks korralik autopersooni lugu, nii et hakkame ka pihta. Ullaan. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Nagu mainitud, see Volvo on nüüdseks siis 34 aastat vana ja nimeks on tal Polli. Ma tean, et paljudel Volvo juhtidel on kombeks panna oma Volvode nimeks Volli, aga punane värv ja tal on kuidagi siukse särtsaka vanadaami iseloom, nii et leidsime, et tema on naissoost ja ta on Polli ehk Poldemar. Mitte Voldemar, vaid Poldemar, põhtähega. Minu kätte sattus see auto 2023. aasta novembri lõpus ja põhjus miks oli lihtne. Tol ajal mul oli Aubi ehk siis minu Audi A3 1.9 TDI, hea mõnus väle öko vastupidav, aga mul oli vaja mingit suuremat autot ja kuigi ma olen loomu poolest bemmivana, siis tegelikult ma olen Volvost alati lugu pidanud, küll aga uutemate Volvodega ma väga hästi läbi ei saa. Ja tegelikult juba lapsepõlvest saadik on mulle väga meeldinud just need surnu autokujuga Volvod. Nii et ma nägin selle auto müügikuulutust, ilastasin selle peale ja siis üks moment läksin ja ostsin ta ära. Nüüd siin kapoti all elutseb meil 2,3 liitrine bensumootor. Selle kood peaks olema, kui ma ei eksi, siis B230F ja tegu on siis kurikuulsalt väga vastupidava Volvo Redblock mootoriga. Ja siiani tundub, et on nii, mina olen väga rahul sellega. Muidugi, ega see auto kõige ökonoomsem nüüd ei ole, aga noh, ajab asja ära. Okei, siin kevadiste ilmadega on see auto päris rokane, nii et võib-olla läheks käiks ennem pesus, kui vaataks seda autot väliselt. Aga ma arvan, et enne veel, kui me sinna lähme, vaatame korraks, mis auto sees peidus on. Nüüd see auto seest on päris viisakas, ütleme niimoodi. Selles suhtes, et tegu on 1990. aasta autoga, aga noh, teda hakati juba varem tootma. Ja ütleme niimoodi, et see, mis mul siin on, see ei meenuta mulle kuidagi 80-ndaid või siis 90-ndate algust. See pigem tundub mulle nagu niisugune 90-ndate lõpupoole toodang, küll aga võrreldes siis 90-ndate lõpust mul on olnud erinevaid autosid küll, aga see ehituskvaliteet siin sees on päris hea, kõik need materjalid on päris hästi säilinud. Muidugi mingisugused asjad ilusti ikkagi naksuvad, mingisugused nii-öelda trim pieces, ma ei tea, kuidas seda nii-öelda eesti keeles öelda, aga noh, jällegi 34 aastat vana auto, see ei ole mingisugune suur viga või see ei ole asi, mille pärast pettuda. Nüüd, nagu mainitud, siis mina olen põhimõtteliselt bemmivana ja ma ei saa öelda, et see sisustus siin sees, see oleks nagu, sa ei tunne päris siin sees nagu omas kodus, küll aga siin sees tundub täpselt nagu sa oleksid oma parima sõbra juures. Selles suhtes, et võrreldes nagu bemmidega, millega mina olen harjunud ja mis mulle kõige rohkem meeldib, siis siin on mingisuguseid nii-öelda erisusi, aga samas see kõik on piisavalt mugav ja lihtne ja ilus, et nagu parima sõbra juures oleksid, sa tunned ennast nagu kodus, kuigi sa päriselt kodus ei ole, siis see on päris lähedal sellele. Siin sees meil on nahkimitatsioon siis armatuurlaud, meil on olemas ilusti järelturu raadio, eks ju, meil on olemas tuhatoos, nagu 90-ndatel kombeks oli, ning
päris mugavad riidest istmed. Nüüd minu auto ei ole tippude tipp, see on suhteliselt blanklain, mis tähendab seda, et mul on manuaalsed aknad, aga sellest ei ole absoluutselt lugu. Peeglid on ka manuaalsed, mingisugust erilist nagu varustust siin ei ole, aga tundub kuidagi kodulähedane, jällegi, nagu istuksid oma parima sõbra kodus. Lahe lihtsalt. Nüüd siin istuda on päris mugav, küll aga üks miinus, mis nendel toolidel on see, et nad ei kallista sind. Siin on päris palju ruumi külgedel ja need ääred ei tule ette, need on suhteliselt lamedad. Nii et kui see on minu normaalne istumispositsioon, siis üldjuhul ma sõidan niimoodi. Sellepärast, et ma lihtsalt vajun siit istmest välja iseeneselegi märkamata. Aga see ei ole ka mingi suur asi, kui ma märkan seda, ma tõmban ennast tagasi ja need istmed vähemalt linnasõiduks või maanteel kruiisimiseks või aukudest läbi sõitmiseks, need on päris pehmed, päris mugavad. Nüüd kindlasti üks selle auto ebareaalseid plusspunkte on see ruumikus, mis siin sees on. Selles suhtes, et varasemalt, enne kui ma seda autot ostsin, ma olin näinud tollaseid autosid väljast, ma olin näinud mingisuguseid pilte ja mingeid videoid nende kohta, need tundsid päris ruumikad välja. Küll aga pildi pealt ei saa tõesti seda kätte, kui ruumikas see auto tegelikult on. Näide sellest on see, et ma ostsin seda autot natukene valesti. Põhiidee oli see, et mul oli vaja midagi, mis oleks ruumikas, eks ju, et mul mahuks lapse tool sinna ära ja kõik minu lapse asjad. Ja asi, mida ma ei kontrollinud, kui ma selle auto ostsin, on see, et kuidas see lapsetool sinna kinnituda võiks. Siia kõrvalistuja tooli külge ei olnud võimalik minu lapsetooli kinnitada, see on akskiid, minikiid ja see kinnitub rihmadega tooli külge. Aga sellel toolil ei ole mingit kohta, kust neid rihmasid läbi panna. Aga õnneks on juhitool liigutata niimoodi, et sa saad tõsta nii ainult tagumikku kui ka siis ainult jalgu ja tänu sellele seal all on üks pisikene metallriba, nii et sinna kohta sain ma kinnitada selle lapsetooli ja nüüd tuleb selle Volvo võlumängu. See on esimene auto, kus ma saan kinnitada oma lapse turvatooli juhi taha, nii nagu on üks kõige turvalisemaid viise. Muidugi siin keskmises kohas oleks veel turvalisem, aga see selleks. Üheski teises autos ei mahu niimoodi, vähemalt mida mina katsetanud olen. Näiteks võttes nendest vanematest autodest X5, ometigi suur auto ja ka näiteks E39, seal on niimoodi, et kui sa paned selle akskiid minikiidi, siis ta läheb ainult kõrvalistuja toolile ja seda sellepärast, et see tool peab olema niivõrd ette liigutatud, et seal on päris ebamugav istuda, kui sa roolid, kui sul on pedaal ja roolid ees. Kõrvalistuja taga on see, et olenevalt nüüd inimese pikkusest, siis tegelikkuses osadel on täitsa mugav, mõnedel pikematel, kes on siin 2-meetrised kolged, eks ju, neil on tõesti natuke vähe ruumi seal ja mina olen, natukene alla 1,80 m, ma olen mingi 1,79 m äkki ja minu istumispositsioonile on väga hea see tool siin taga, niimoodi, et mul on rool ja pedaalid on väga õigel kaugusel. Muidugi nagu vanale autole kohane, siis riplagi ilusti knopkadega kinni pandud. Ja nüüd jõuame selle auto pièce de résistance juurde. Kõige tähtsam, kõige hullem või huvitavam asi siin juures. Ma peaks uued pagassi ja mordid panema. Selle auto üks vaieldamatult kõige huvitavamaid kohti on see pagass, sest et see on ebareaalselt suur. Nagu näiteks, mina olen 1,79 m, ma ei ole kõige pikem, aga samas ma ei ole ka kõige lühem ja ma kaalun umbes 100 kilo või niimoodi natukene alla selle, mis tähendab seda, et ma ei ole ka kõige kompaktsem 1,79 m inimene. Ja ma olen suhteliselt sirgelt siin. Ja mu jalad on ka sirgelt. Jah, ma olen küll diagonaalis, aga ikkagi see ruum on puht naeruväärne siin. Nagu see pagassi mahutavus on lihtsalt hämmastav, mul ei mahu
sisse ära. Jah, see auto on pikk, ta on ligi 5 meetrit pikk, ta on 2,5 sentimeetrit pikem kui esimese generatsiooni X5 näiteks, aga see ikkagi tundu niimoodi, et tal võiks sees nii palju ruumi olla, nii ees, tagapingis kui ka pagassis. Aga noh, ma arvan, et aitab kah sellest sisust. Paneme auto käima, käime pesemas ja vaatame, mismoodi selle autoga sõita on. Nüüd külateid on päris mugav selle autoga vallutada. Ja juhitavusega püsib ta päris hästi kurvis ja kõik see vedrustus, mis siin sees on, no see teeb selle sõidu niivõrd mugavaks, et mul pole mitte midagi kurta selle üle. Vedrustus sellel autol on niivõrd pehme, et sa sõidaks just kui vesivoodil, lihtsalt ei tunnegi mingisuguseid auke tee peal või midagi siukest. Nüüd enamus asju, mis ma siin räägin, see kehtib arvatavasti ainult personaalselt minu autole. Küll aga, eks siin on ka nii mõndagi teist, mida saab võtta natukene üldisemalt, ehk siis ka lisaks minu Volvole on seda ka teistes taolistes Volvodes märgata. Ja ma arvan, et selleks võib olla näiteks see sama vedrustus. Ma mäletan mingisugust Volvo reklaami, kus nad seal mingisugune 3-4 Volvoga käisid kuskil lume sees hullamas ja need kõik nägid välja umbes täpselt niimoodi, nagu sa vesivoodiga sõidaksid. Nii et suurem tõenäosusega, kui sa otsustad peale seda videot näiteks osta omale uue Volvo 740, 760 või 900, siis suurem tõenäosusega on sul ka üks mõnus suur vesivoodi. Nii et ma loodan, et sa naudid seda. Nüüd siin sees olles, sõites sellega, siis ta on võrdlemisi vali mõnede uute autodega võrreldes, aga kui vaadata aspekti, et tegu on 34-aastase autoga, siis tegelikult kõik see teemüra ja muud helid, mis siin on, see on päris vaikne. Ma olen enamus oma elu sõitnud diislitega, kaasa arvatud ka vanade diislitega ja bensuka mootori müra ei ole kohe üldse võrreldav diisliga, väga suur üllatus, eks ole, aga muus osas on siin päris vaikne, vähemalt juhi kohal. Mujal ma pole väga istunud. Maanteel iseenesest ta püsib hästi, samamoodi kui on mingisugused kõrgemad kohad, siis on see vesivoodi vedrustus. Ta on ülihea, tal on suhteliselt kerge rool, nii et sa võid väikse sõrmega ka seda autot juhtida. Ta on idekas siukene ringi kruisimiseks. Ainuke asi, millest ma puudust tunnen ringi kruisimise asjus, on siis see, et püsikiirushoidjat ei ole. Aga noh, see on ka pisiasi. Auto sõidumõnu on rohkem kui kompensatsiooniks sellele, sest et selle autoga on tegelikult väga mõnus sõita, mitte ainult maanteel, vaid ka mööda kurvilisemaid teid. Sellel autol on selles suhtes suht imepärane vedrustus, et see juhitavus sellel autol, eriti ka kurvilistel teedel, on tegelikkuses päris hea. Jah, tal on päris palju seda külgkallet või bodyroll, mis iganes selle nimi on, kuna tal on niivõrd pehme vedrustus, aga siiski, kui sa kuskile suunad oma rooli, siis see auto läheb kohe sinna järgi ja ma sõidan vanade talvekatega, nii et mina olen väga hämmastunud selles osas, et kui hea juhitavusega see auto on.
väga mõnus on sellega sõita nii linnas, maanteel kui ka kuskil kurvilisematel teedel. Kindlasti sisustuse koha pealt me ei saa jätta mainimata seda, et ukselingid sisemised käivad niimoodi lahti. Ja kuna autos endas ei ole topsihoidjaid, siis minu sõber Rasmus 3D printis mulle ilusad topsihoidjad siia ustesse. Nüüd, kuna tegu on tagaveolise autoga, siis pöörderaadius sellel on lihtsalt imeline. Nüüd, kuna tegu on 34 aasta vanuse autoga, siis ilmselgelt siit värskelt puhtaks pestud kere pealt ikka leiab igasuguseid kriipse ja kraapse ja roosted ka. Kõige hullemad, nagu ikka, on tagakoopad, aga karbid on siin ilusti vahetatud eelmise omaniku poolt. Leiame siit veel igasuguseid täkkeid, pisikesi mõlke. Natukene kohti, kus värv on ära pleekinud, ei ole enam päris see. Kohti, kus kohati värv on võib-olla isegi puudulik. Nii kohti, kus rooste uss on teinud päris mõnusa ampsu. Sellegi poolest on tal ilus punane värv, mis minul isiklikult väga meeldib. Kui siin suvel natuke rohkem aega on ja viitsimist on, siis poleerib ta üle, teeb ilusti kõik pamprid tagasi mustaks. Ja keegi siin mainis, et võiks siia alla mingisugused 18-tollised väljad osta, aga minu arust need 15-tollised mustad plekid on väga efektsed selle punase värviga, mis siin on, hoiab seda pilku kuidagi retro peal ja tagasihoidlikuna. Kuigi tänaval ikka ja jälle vaadatakse selle auto järgi, nii et jaa, lõbus on. Ta on vahva auto, ega mina ka olen lapsepõlvest saati siukseid asju pikalt järgi vaadanud ja nüüd mulle see lõpuks olemas ja ma olen väga rahul sellega. What is this? Hei, tuleviku Ulja on siin ja eelmisel nädalal me alustasime ühte sükest võib-olla natuke pikemat projekti nimega siis Mototroni Lototron, kus tänu Mototronile saan ma välja panna 4 nädalat järjest mingisuguse asja, mida siis teie heade vaatajate vahel välja loosida. Nüüd eelmine nädal kõige asi, mis me välja loosime, on Motipi Power Brake Cleaner ja seda siis terve kast ja selle koha pealt on mul paar asja öelda. See on tühi purk. Kõigepealt, ma ei oodanud seda. Ma mõtlesin, et see läheb umbes sama rõdamisi, mis Instagramis, et mingisugune 50 kommentaari. Ei, sealt tuli mingisugune breikuga seoses üle 250 kommentaari ja päris palju uusi jälgijaid tuli juurde, nii et suur aitäh teile.
Ja teiseks, mis seal oli see, et ei meeldi need peale surutud kommentaarid. See on lihtsalt selleks, et kui sul ei ole vaja seda break cleanerit või midagi muud, mis me välja loosime, siis sa ei pea sellest loosist osa võtma. Ja need, kellel actually on vaja seda, nemad saavad siis märku anda, et kuule, saada äkki siia poole natukene. Ja müts on ka, et siis on ikka uljaan valmis. Nii et vaatame, kes võitis selle breiku kasti omale. Kuna siin on nii palju kommentaare, siis ise rattale ma ei saa panna, sellepärast, et ma oleks järgmise nädalani siin. Ja siis kasutan sükest YouTube Random Comment Pickerit, panin siia oma YouTube'i video lingi ja vaatame, kes siis võitis selle. Pick a winner. Nii, Kennert Heinmäe. Ma arvan, et niimoodi hääldatakse sinu nime. Nii et ole hea, kui sul on Instagram, siis võta minuga Instagramis ühendust, selle lingi leiad sealt descriptionist. Kui ei ole, siis saada mulle meil, et kuidas sa oma auhinda kätte tahad saada. Breikul on ilusti võitja olemas, soovime kõik talle palju õnne kommentaarides, aga nagu ma ütlesin, siis iga nädal midagi uut, nii et mis on siis järgmine asi, mille Mototron väga lahkelt välja pani? Sellel nädalal läheb loosi tšukene Amio 18-osaline kruvikeerajate komplekt. Breiku on tšukene garaažitöörist, see juba läheb natukene laiemaks, mis tähendab seda, et me ei saa seda mitte ainult garaažis kasutada, vaid me saame seda ka kodustes majatingimustes kasutada. Minu abikaasa ütles, et kui me kunagi oma enda maja on, siis tema tahab ka omale midagi taolist, et tal oleks täiesti enda kruvikeerajate komplekt olemas. Nii et kui sa tahad seda võita, siis seekord pane kommentaariks kruvid logisevad, sellepärast et kruvikeerajatega saab ilusti kruvisid kinni keerata. Mul oleks paar kruvi vaja kinni keerata endal. Aga kui sa ei taha, sa võid kommenteerida midagi muud. Kui sa tahad, siis sa võid panna kruvid logisevad ja muidugi võid sa ka lisaks midagi muud kommenteerida. Nii et suur aitäh Mototronile, kes paneb neid auhindasid välja ning kui sa tahad endale täpselt samasugust kruvikeerajate komplekti või kasti breikut, aga loosiõnn sulle ei naeratanud breiku puhul või sa ei taha lootma jääda õnne peale, siis mototron.ee lehelt leiad sa igasuguseid huvitavaid garaaži ja ka miks mitte majapidamistööriistu ja igast muud huvitavat ja põnevat päris head hindadega. Nii et aga nüüd tagasi video juurde. Muidugi 34 aastat vana kere pole ainuke asi, mis siin vigane on, nagu Volvo 740 omane on, siis kütuseseier on mul täiesti töökõlbmatu. Mingisugune moment näitab ta mulle täit paaki, siis järsku on paak tühi, siis mul on veerand, 3 veerand, pool ja pendeldab lihtsalt niimoodi. Nii et ma ei tea, palju mul kütet paagis on ja odomeeter tal ka ei loe. Nii et ma ei oska isegi mõelda, kui palju mul kütet paagis on, sellepärast et ma ei tea, palju ma selle küttega sõitnud olen. Lisaks meil on 4. käik sees, mis võib olla rohkem nagu neutraal. Meil on nüüd 3. käik, mis on rohkem nagu neutraal. Ja esimesed 2 käiku siin autos on natukene teadmata asukohas. Lähevad raskelt sisse, sellepärast et mul on tunne, et midagi on siit kandist nagu viltu. Ma pean väga palju vasakule suruma, et saada need sisse, aga kui ma saan juba õige asendi siis sellel liikumistasandil kätte, siis nad lähevad juba imehästi sisse, nii et ma arvan, et siin ei ole asi kastis, pigem on siis kas käigukangi liigendites või siis, ma ei tea, kastipadjad, et kast on viltu kuidagi peal. Ma ei oska öelda, mis siin viga on, küll me kunagi uurime. Nagu mainitud, siis siin kapoti all on B230F ehk siis 2,3 liitrine bensukas, mis aretab 85 kilovatti. See liigub läbi manuaalkäigukasti ja tagaratastesse, mis tähendab seda, eriti arvestades seda fakti, et see auto on 90-ndatest pärit ehk siis juba disainitud 80-ndatel. See auto ei ole kõige kiirem. Kiirendusvõistlusi see auto lähiajal, vähemalt originaalmootori, käigukasti ja muu asjadega, kiirendusvõistlusi see auto ilmselgelt ei võida. $50.
90, 100. Aga kuidas siis selle kütuse kuluga on? Selles suhtes, et mu kütuseseir ei tööta ja mu odomeeter ei tööta. Nii et ma võtan selle, palju ma paaki panen ja arvutan umbes Google Mapsiga kokku, et minu keskmine kütusekulu, ütleme 80 või isegi 75% siis maanteed ja ülejäänud siis linnas. Ma olen selle kütusekulu saanud kuskil niimoodi, et olenevalt kui vihaselt ma sõidan parasjagu, siis ma saan selle kuskil, ütleme 9-10 liitrit 100-le. Ja nüüd siis vaatame, palju paaki läheb. Ma elan siit 10 kilomeetri kaugusel. Ma tankisin, sõitsin koju ja põhimõtteliselt sõitsin siia tagasi uuesti tankima. 27 liitrit! Mis siin toimub? Okei. Ma tegelikult ei tea, palju ma selle kütusega sõitsin, aga reaalsus on see jah, et kuskil 9-10, võib-olla 11 kilomeetrit 100-le. Aga oleneb jällegi väga palju sellest sõidustiilist. Pole paha. A-täht Volvos tähendab aerodünaamikat, nii et jah, pole absoluutselt kõige hullem. See on suur kere, aerodünaamikast pole siin haisugi ja bensukas, ma ei tea, mina olen rahul. Ja ongi põhimõtteliselt kõik öeldud, mis ma öelda tahtsin. Ülikõva pill, ebareaalselt suur, mõnus, pehme, aga üllatavalt hea juhitavusega. Ei ole päris bemm, ei ole päris kudune, aga see on nagu oleks oma parima sõbra juures, ta on ikkagi väga-väga hea, väga lahe, väga tuus on seal sees istuda ja mulle väga meeldib see auto. Nii et jaa, kui sulle meeldis see video, siis sa võid sellele kindlasti panna ka like'i. Kui sa seda juba teinud ei ole, siis sa võid subscribe'ida minu kanalile, juhul kui sind huvitab, mis saab sellest Volvost edasi või mõne minu teise autoga. Ja allkommentaariumis võid sa kirjutada paha polli, kui sa siia lõppu jõudsid. Mitte, et tema oleks see paha, aga see on lihtsalt üks päris hea laul ja bänd.